Bortolla zaiyóre one musolman en hoi farir, musolmanor dek mari farir, en uggwá mulla. Ene ze Allah taala duniyar maze añárare di feçáiye de añára cíde no. Allah taala duniyar maze añárare di feçáiye de añára cíde no. Allah taala kiyólla di feçáiye de añárare? Goitto hoiye de ki? Añára gorí de ki? Moksod raká foribo. Moksod eri dibele manúic íba matá dadi rastat aá zagói. Duan bisodde moksod, tiañ, income ówa, íba zodi ore kec eri di, añci maci endilla asu asu gorí thaim félai di dóile hái. Óile hoddin fore matá dadi rastat aá zagói, moksod añza félaiye tolla. Ki añza félaiye de bái? Allah taala di feçáiye kiyólla, goitto hoiye ki, gorí de ki? Moksod kéyal raká foribo. Ehón koum ókkol moksod eri di ór ói giyé goi, rasta ára ói giyé goi. Etolla buli Allar azab adde gozob din bodin át asé, tosbih sára sire bane ke bade digor. Añí hoi no fari de añár zimma ki, añár moksod ki, añár ham ki, añáttu gorá foribo de ki, añí gorí de ki, ór ói giyé goi zar boitta de. Allah taala di feçáiye de moksod, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليعبدوني." Allah taala añárar duniyar maze Allar gulami goríbolla, yián añárar Allar moksod. Añárar di feçánor moksod, yián duniyai ekkán fozor, Allah añárar malik, añára Allar gulam. Óine ze, añára Allar hamola. Malik hoó de íba gulam loi razi óibo de, gulame malikor gulami goré de óile, malik hoó de íba gulam loi narazi óibo, gulame malikor gulami no goré de óile. Aró muúmikká zai buzito sódde óile, bosor ham goille bos kúci ó, ham no goille naraz ó. Bosor ham goille bose finjam de, maze maze fulice dóille surai ane. Mane ze, bout kessú óile ítar Honda gari loi uçé hospital foóñsai de. Edún ador ká goré, ham goródde ótolla. Mac furaile gazi de. Ham no goille ga, ham no goille kol mari tuaibo, lot faile suan mari dail bát ká faibo. Mane ze, toóle naraz ói zaibo goi. Yá yó biainihi. Allah taala añárar malik, bos ólor bos, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane ze, íbar ham goille, íbar ham goille, íba kúci óibo, tuáñr amodonir maze borkot dibo, zindigir maze cánti dibo, moronor fore gazi hísabe jonnot dibo. Alhamdulillah. Íbar ham no goré de óile, íbar ham no goré de óile, amodonittú borkot tani loi félaibo, amodonittú borkot tani loi félaibo. Beci hamaban lage, lese adde biçe tang na, fusar goille edin na. Ekzon hoódde añí 6000 tiañ faiyí bóli beci foribo. Ho házar? Íbattú fusar goijjé de 12,000 hozzó bóle. Ho házar hozzó? 12,000. Óiye niya? Lese adde biçe tang na adde, borkot tani loi félaiye de tolla. Ki tani loi félaiye de bái? Borkot. Borkot tani loi félaiye de, tani kiyá loiye? Allar gulami no goré, Allar kanun langká gorí goittó giyé nomaz no fori ótolla. Ótolla Allah naraz óiye de, borkot tani loi félaiye de. Zindigittú cánti tani loi félaibo. Hondilla, bibi bacca toólla zora ói zaibo. Óto melle cé ken toóñca ustad, melle toóñca loi ki seng? Melle cé loi tuáñr loi honó seng nái. Seng óiye de ek nombor, tuáñr amalor zoriya. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Zedún ó Adomor fuain, zedún musibot aigiyé goi, aiyér muúntu aibó, ín beggún tuáñrar átor hámani, tuáñrar amal bála óile notija bála bála aibó, tuáñrar amal hóraf óile azab gozob lanot aibó Allah. Hóde ín beggún tuáñrar dawot diyóre, tuáñrar átor hámair zoriya azab aiyé de tuáñrar uore en goddar lai. Añí didde no, tuáñrar loódde añáttu magiyóre. Kiyá? Allah taala Kuranor maze formaiye, "من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة." Melle cé ken toóñca ustad, melle cé loi toóñca loi ki seng? Melle cé loi tuáñr loi honó seng nái. Seng óiye de ek nombor, tuáñr amalor zoriya. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Zedún ó Adomor fuain, zedún musibot aigiyé goi, aiyér muúntu aibó, ín beggún tuáñrar átor hámani, tuáñrar amal bála óile notija bála bála aibó, tuáñrar amal hóraf óile azab gozob lanot aibó Allah. Hóde ín beggún tuáñrar dawot diyóre, tuáñrar átor hámair zoriya azab aiyé de tuáñrar uore en goddar lai. Añí didde no, tuáñrar loódde añáttu magiyóre. Kiyá? Allah taala Kuranor maze formaiye, "من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة." Ze honikka amale saleha goribo, muminor halotot, mani mumin, iman ani imanor tokaza fura gori de óile, iman ani amale saleha gori de óile, Allah taala duniyar maze kúcgowar zindigi nosib goribo, alhamdulillah. Tension sára, ocanti sára, azab gozob sára zindigi nosib goribo. Moronor fore bála bodola dibo, Ahiri folafol jonnot dibo Allah taala. Allar diya íba dui daijja toluwar dóilla. Ekul diya haça de, ekul diya haça de. Duniyar mazé yó tuáñr amodonit borkot dibo, zindigir mazé cánti dibo, kúcgowar tensen sára zindigi nosib goribo, moronor fore jonnot dibo. Iman aní imanor tokada fura gora foribo. Iman ainní tokada fura no gorí, keéne bóle mamala iín. Allaye formaiye, "Wal asr, innal insana lafi khusr." Allah zomanar kosom aiyér hoódde. Ayat ibár mazé, sura Asror mazé. Becók cók sára tamam insán bicí boro hásarar mazé, nuksanir mazé, borbadir mazé. Khusrin, tanwin lit ta'zim. Allah taala ennodi buzá de bicí boro hásarar mazé no hoba na, bicí boro hásarar mazé, nuksanir mazé, borbadir mazé tamam insán, mogor kamiyab wala manúic ún, ze tará, illalladhina amanu wa amilus salihat, ze manúic iman aní amale saliha gore, iman aní imanor tokada fura gore, aró mumkin zai buzó. Uggwá lofzó uán, íbar fore zero dile 10, yar fore zero dile 100. Lofzó uán asé zero, zeto diba eto dam aibó, zeto diba eto dam aibó. Lofzó uán asé zero nai, 1 tiya, 1 tiya. Meru bazar giyé 1 tiya loi hoóde bái bazar giya, íba eçe de nam kala gori dekké de, 1 tiya de, kissú gori no fare de. Tiya nai yó hoi no fare, 1 tiya asé de, asé yó hoi no fare, asé de tiya bazar no fare. Añárar lal bouta diya kafer hoó no za, musolman, lekin ek tikka musolman. Iman hoó giyói, ek tikka bazi táikke. Yián loiyóre tuñí Allattú modotor óile loi no faror dua gorí, azab gozobottú no basi no faror. Aró mumkin zai buzó. Nanaye natire hoódde, tuñí cóttalot dúa uçór nati, konse cúça nai añárar decót, óde ibá dóra engori. Giyé. Ayator mani hoile onora no buziba, Rohingya mesal diya foribó. Hoóde ekka cúça dóra ngiti zadde, ere bilati guri luri dekí do. Te ita hoóde, nana, nana, in ki hoóde tuñí? Ere oin hoçé faiba, ere kuñil luri dekí, hotá yián óiye, oin tákile ekka kuñil luri do. Abar hotá ubar gán óiye, oin no tákile ekka dúa dahá zaito. Tikka, imanor dúa, dari, imanor dúa, bazu tazu ponjabi gaddi, imanor dúa asé. Lekin kuñil luri dekí wa. Ki luri dekké de? Kuñil luri dekké, bilati kuñil. Harami goille gai. Haram halal forok nai, mogor dúlar dóilla, kucca faile forer, mas faile forer, hono hisab nai. Añárar muamalat muacarator mazé yián kiyal raikkó onorare, saf gorí yián hoi zair, nomazor bútore bar 13 wan foroz, ek nombor ga fak, ga fak íba abar dui kisim, ga dahá za de endilla fak, dahá no za de endilla fak, otoba zahiri fak, batini fak, battú fak, bútore fak. Dunuwa fak óibo re, toi nomaz óibo de, noile nomaz no óibo. Tóile onora cúnzo gorí ga gusól diyóre nomaz dua foror, bála hotá, lekin tuñí harami hána hái aiccó, tuáñr nomaz Allah kobul no goríbo. Tuáñr batini nafak, batini nafak. Sobse foila añárar muamalat, muacarat, añára zin ham horos gorír, ín sóiyi raká foribó báiyain. Ín sóiyi no rakí, bala zuri nomaz foijjé anile, salam no firibar age duñr diya foribó. Boi no faribá eçe, ín gom no laibo de. Ki no laibo de bái? Gom no laibo de. Gom ká no lai? Buzá no foribó, no, gom ká no lai? Biyaram óiye de biyaram. Hondilla biyaram? Añáttu biyaram óiye. Tuáñra honikka di biyaram óile biyaram loi to ham goró de asé né? No goró, hamot no za. Hotá hamot kiyá no zar bái? Ó bái, bicí biyaram bái, hamor hotá hoó de né tuñí. Ende añáttu to bol gorér de eçe. Biyaram óiye de. Hotá iye keén goittám, toratori keli uánot do. Hotá no bái, uánot gom de. Eçe no gosón niki, hotá hospital do. Dua dibo no zore. No táile ar zone udár de. Egana guccí. De, oine zindila nai. Ar uggwá asé de dahá no za de biyaram. Ibá de dahá za de biyaram. Ar uggwá asé de dahá no za de biyaram. Ibá óilde imanor biyaram. Imanor zindila tuáñttu biyaram óile, oine ze biyaram óile galor tita óne naki miça táke, tita ói zagói. Birani noiya noiya fak gorí dile mela mare. Birani hóraf de né gal hóraf de? Gal hóraf de. Biyarame gal hóraf gorí félai de. Aijja háilla naformani goitte, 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 endilla ói giyé goi de, bútore iman ki ói giyé goi? Mane ze biyaramma boni giyé goi. Ehón Kuran hádisor hotá hoile mela maitto sa. Ki hoitto sa de bái? Mela maitto sa, gom no lage de, tita ói giyé de. Ibe ye honikka fusár no gore de, ustad ókkol eçe zedún dekór ulamaye keram. Macallah, onora eçe dahá zar de inde beggún Arkanor basa alem. Ibe to ar fuare fonna foijjó ni goró. Hafez Sabir sab, hafizahullah. Hafizahullah, Allah taala ibare hefazot gorouk, beci boro alem, hafez sab, alem sab, ubai boro, onora eçe dóñr dóñr alem ókkol aiccé. Taikko cúkuriya, Allah taala itarare samne rakiyóre onorare muúmikká age baribolla dinor ham loiyóre kobul gorí louk. Amin ya rabbal alamin. Kúlasa, ki gora foribó? Onora honikdin imam sáb ókkolottu ai, ó bái, añáttu de imanor biyaram óiye, keén goille gom óibo, indi iman. Alem ókkol ín óilde córiyotor daktor. Kiyór daktor bái? Córiyot. Ruhani biyaramor daktor, dahá no zade biyaramor daktor. Ínottú zai añára fusár goijjí né, ó bái, keloni hoçé? Hospital hoçé, ín gom óibolla? Fusár goijjí né? No gorí na. Allahu Akbar. Ki mamala asé bái? Hospital óile ín, óine ze imanor zettót biyaram óibo, yián buzí de age uçáiyo. Dada, natiyo, nanaye hoódde, ó nati, ek kam gor. Hoódde eçe bilai, giya bilati kuñil uçí táikke niki hoódde, ibe ki? Zai bade zettót mazé ki si fú diye wa? Fú diye ar oin zoli uiththé. Fú diye ar ki zoli uiththé de tuñí talat? Oin zoli. Oin zoli uiththé ar bilati kuñil duñrana óre ar. Ite nize nize giyói. Ite nize nize giyói. Ar duñra foijjé ni bara? Yá yó imanor keloni óiye de fañs kam mosjidor mazé. Ho ham? Fañs kam. Fañs kam. Dine din bor ham goró tuñí. Tuáñr bouwalla, fuaindalla, beggúnolla, mogoribottú loi diyóre, mogoribor agottú zettú thaim hamottú aiba de yián, ecár ottó mocora fan, e thaim mane Allaré dine añára? Allahu Akbar. E tin thaim ottú añára Allaré dito no sai de bái. Thaim yián eçé diya foribó. Mosjidor mazé fañs kamot. Zettót diba, foittó din Kuran ate faní foribó tuáñr dilor mazé, aste aste faní foribó, tuáñr biyaram zaibo goi, añdár aile foór zagói, foór aile añdár zagói, zettót mazé tuáñr bútore Kuran hádisor faní foribó, nur foribó, tuáñr jehaloti, tuáñr gumrahi, tuáñr nafaki ín aste aste zaibo goi. Kiyólla? Foór aile añdár tái no fare, ótolla. Foór aile añdár tái no fare. Yá zettót foór no forer, Kuran hádisor mojlisot no aiyór, no boiyór, ettót mazé aste aste añdár, añdár, añdár óite óite gumra ói giyói. Yá yián bútore ekká háli zaga asé, yián furai giyói, Kuran hádisor hotá óile uottú bái zagói. Ennot holla lare fan lane, baáre zaile ebbar mone boitte aiccé na, ebbar boñt dibolla zudu. No gole de, no ká gole, maincé cúdin nal gore ne bari za. Cúdin na kena gore? Cúdin na ene udu roide indila meçi fuai fele de, honda zodi maille honda dour mikká falli uçe. Óine no zi hotá. Te bari sal gore, cúdin na nal bani oi, oto ore. Baric óile zot diyóre faní, bizaiyóre faní ba fos fos ói zagói. Ettót mazé, zettót mazé al soiba, gom laibo, dán diba, uçíbo. Toi eçé to buli gol, Allar rasta zo, Allar rasta zo, enga gore. Eçé táiyore nomaz do fori inti no fare. Bilkul no fare. Dolil, foila cúrur mazé onorar Rohingya mesala dolil di bade ayator uzu zaiyum. Bilkul no faribo, hámaká Allar rasta nela foribo, foittó zonottú. Am bái así tara to Allar rasta nelonnan foroz ain, yiánor dolil diyum. Age ki aiyó? Sada foroz hoiddé no, foroz ain en goi de. Onora buzi raikko de hotá in. Kiyólla? Toi ya hode zoddi bade al gora fore. Onorar yó eçé zin gumrai aijja ekkán hailla ekkán naformani goitte goitte bútore dor ói giyé, uwa cúdin na meçi fuwa fan, honda maille wol mikká falli uçe, zar loi ba tar loi hoijja, itar loi maramari, itar loi dóradóri. Kiyólla eçé dor ói giyé golo? Báiyor muhabbot nai, mar muhabbot nai, báiyor oine ze muhabbot giyé, alem ulamar izzot kodor nai, kiyá uçe dor ói giyé de? No gole to honda dono boiye re, in boiye na, in loi giyé. Toi iba Allar rastat neli, don doulotor muhabbot, bibi baccar muhabbot eri di, Allar rastat neli, Kuran hadisor muzakara, cíka cíki, masail ókkol boyan gora gori zettót faní fore, faní foille mottor Kuran hadisor hotá hoile amol goitte gom lage, nomaz foitte gom lage, fúnte gom lage, mainte gom lage. Tin din hári aicce, duanor mazé azan diye, hoitte uggwá sahaba, hodo bái azan diye na, zubbar hañsa bari félai, ite duri giye da. Ki óiye? Iba zoddi ore zobin foca óiye de, azane rai no fare de. Azane ki gori no fare de? Rai no fare de. Fañs kam óiye de keleni, keleni e nor, hospital da fore. Ek silla, dui silla, tin silla, in óilde hospital imanor biyaramor. In óilde imanor biyaramor ki? Hospital. Foila ekkán hotá hoiyé dibo. Onorattú Allar rastat nelonnan am bái en zin asé, inottú foroz ain ekkán hotá hoiyé dibo, ino dolil diya no fore. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Foittó uggwá musolman morotfua maiyafuar uore elóm cíkannan foroz. Elóm cíkannan ki? Foroz ain. Foroz ain. Zon zon cíkannan. Onorattú zodi cúnzori fusár gorí, honikka cúnzori kerattún hoi no fare, forottún hoi no fare, wajibtún hoi no fare, fusár goille aró, "Ustad, in foijjilam né mottor mazé ekka giyani ki óiye de ya? In ki? In ni juwa?" Allahu Akbar. Aine ze, en hono no. Tóile, so, "قل هو الله أحد." Ai Muhammad, tuñí hoó de Allah uggwá, borkot, cóñço kable boro, "قل هو الله أحد." Ai Muhammad, tuñí Allah uggwáre hábelo. Nomaz óibo né? Óibo né? Han mura barani zaibo nomaz? Nomaz óibo né eçé? No óibo. Toi no ódde óile, bor kabar de cóñço kamor mazé difference bec kom óiye de, nomaz báñgi zargói de óile, onora nomaz forór din or fán lan né? Toi onorattú Allar rastat zai cíka foribó no foribó? Cíkon nan foroz ain, kiyá? Onorare ehón Molana sáb tara eçé fonná foittá aiyón goli no aibá, doñr ói giyói de. Óde madrasat to maincé fonná fore, moulovi ibá fole no. Óde hezana di fonná fore niki? Tóile ehón fura world or mazé rahmotor dol bacé, ehón bacé de ekkán rasta asé, yián óilde dawot tobligor rasta, hár ek tobkar manúic zai boni fare. Lekin elakar ulamaye keram ólottún mun duta foribó, suwani hísabe. Awam manúic óttun eçé zai ki goittó? Alem ókkol tui itarare cíkai diya foribó, itarare zanai diya foribó. Ze alem ókkol nobir mirasdar. العلماء ورثة الأنبياء لم يورث دينارا ولا درهما. Alem ókkol Rosulor wares, dinar ar dirham no. Rosule ziyán goijjé yiánor. Tóile Allar nobire saité mone óile uggwá hókkani alem só, alem ókkolore ehtaram goró, izzot goró. Allah taala tuáñr nosolottú alem tulibo, alem ókkolore niforot goriba, alem ókkolore dam no diba, tuáñr hándanottú, hát fissanottú alem no tulibo Allah. Alem ókkol nobir wares. Allar nobire saité óile hókkani alem só, alemor suhbot hásil goró, eñtor duanot zaile hámaka eñtor bazibo. Ayat dona jehón dile ói giyói, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Allah ye hoór, hoi do, ki añí tuáñrare hóbor no dim né? Amalor etebare, amol ókkolor etebare beci hásara de nuksanir mazé hon manúic? الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Ó manúic zetará borbad gorí félaiye nizor kúci dóre duniyai duniyai hoi hoi duniyar mongnat fori fori borbad gorí félaiye. وهم يحسبون, ar ítara guman gore de, أنهم يحسنون صنعا. Hoó de añára gorí dim bála. Añára gorí dim ki bóle? Zar boitte duan gorí dekké hoó de añí bála. Añí eriyar giyar sára manúic. Añí ite, añí ite. Há? Allahu Akbar. Íbar házara borbad manúic Allar zominot ar honikka nai. Ziba duniyai duniyai buli hoiyóre, taim gura wokto taim borbad gorí féler, ahérotottú muk firai félaiye. Ar ekkán esposto gorí zani rakó. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مسكر حرام. Fottí ekkán nicá dóre de ciz háram. Nicá mani matá muza gorí dibar hoó de nicá. Córab háiye manúic uggwá 2, 3, 4 gónta táke de abbar gom ói zagói. Manúic uggwá endilla duniyar mongnat foijje, ahérot fora félaiye, endilla duniyar mongnat fora, endilla duniyai háma, yiáno háram. Yián bolke Allar nobiye formaiye de, nicá aile, nicá aile 3, 4 gónta táke de, duniyar muhábbot, duniyar nicá yián ekkuwar koborot dafon táke, morattob hóraf. Duniyai no hamaiye hoó de no, duniyai hamo, Allar kanunor lo bútore táki hamo, Allar lo bútore táki tano. Ei duniyar, onora kiyal goró, e decor hukumotor kanun langa goille fulice dóre no dóre? Allar kanun óilde Kuran, Allar lo buk óilde Kuran, Allar kanun óilde coriyot. Íba koros goríba, íba langa goríba, Allar azab gozobor fulice dóribo. Íba hondilla, hoó de onna bade usta fulice hondilla, tar zik hondilla hín. Ín dólla hálot zuar giyé ba. Dólla hálot, dólla hálot óile bas ki eçé diri ín buzó na hoó. Dólla hál buzó de, dólla hál mani ki, zizot di faní eén lame de, zuare nai gorí na mare, yián de atta dile ki faní uli zagói. Yá yó, hoó de operation di ustada. Hoó de giyan mamare giya tula goijjé diya. Engoitte engoitte buzar goille aró hoó de. Ín beggún Allar azab adde gozobor fulice dóre de. Allar kanun langa gorí ham goitto zodde tola. Nomaz no foriyóre. Nomaz international order Allar. Tuñí iman ainné motto tuáñr uore foila cúrti foroz nomaz. Rosul sallallahu alaihi wasallame entekalor agottú bana direct last time maze giyé de, "Ó mor sahabaye keram ól, as-salat, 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 nomaz, nomaz, nomaz."